أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ТӀаккха лекха волчу АллахӀа окху аят чохь боху: «وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة». Нагахь санна шу некъахь шу далахь, шуна вай дийцарх хьалха аша декхар доккхучу хенахь, аша дӀаяздар дика ду шуна иза, шеконаш ца хилийта, къийсамаш ца хилийта, дӀаязде аьлла. Цул тӀаьхьа боху АллахӀо, и дӀаяздара, хӀокху тӀехь тӀедогӀуш долу аяташкахь вайн гойтур, и дӀаяздар важиб дац, амма дика хилар гойту цо. Къийсамаш ца хилар гойту цо, амма важиб дац хьуна и декхар доккхучу хенахь дӀаяздар. Окхузахь боху, хьо некъахь валахь, хьо декхар дӀаязда, хьуна и стаг вацахь, аша цунна буха, ас декхар хьаэцна волчо, и даьхни долу, цуьнан да вуй, цунна рохьн лур ю. Рохьн хӀун ю? Оьрсийн маттахь аьлча, залог олу цунах. Цхьа хӀума буха хӀума юьтур ю цо, и шен декхар дӀаделла валлалц и цуьнгахь юьсур йолуш. И декхар дӀадалла цхьа гӀорасиз хилла, гӀуллакх ца хуьлуш валахь, тӀаккха къедингал доккхий, къедо, и хӀума, йитина йолу хӀума йолу да хьа а валой, и реза волчу мехе дӀа а юхкий, вукхунна даьхни юхадерзадо. Иштта буха хӀума йиталаш боху АллахӀа. «فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه». Амма шу вовшах тешаш далахь, аша цигахь, аша теш ца хӀоттийча хӀума дац шуна, аша дӀа ца яздича хӀума дац шуна, шаьш декхар доккхучу хенахь, вовшах тешаш шу ши валахь. «فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه». ТӀаккха иза иштта цо оьций иза, дӀаяздина а доцуш, теш хӀоттийна боцуш, и эцна долу декхар, цо хьаэцна долу декхар, и аманат хир ду шуна тӀаккха боху. ТӀаккха шена цо и хьаэцна долу и декхар аманат санна юхадерзийна дӀадала дезаш ду шуна цунна. Цунна Делах кхерийла оцу хьолехь. Шен эцна долу аманат, ша, и аманат боху кӀезиг хӀума дац хьоьга. АллахӀа хьоьга жоп доьхур долуш хӀума ду иза. Делах, «وليتق الله», боху АллахӀа, Делах кхерийла иза. «فليؤد الذي اؤتمن عليه. فليؤد الذي اؤتمن أمانته». Шена шех теша а тешна, и даьхни шен йолу, шен и даьхни деллачун, цунна делла долу и аманат, и лардойла цо, Делах кхерийла оцу аманат хьокъехь. Юха цул тӀаьхьа ахь цунна хӀума ца еллера, ас ахь сов маца хьуна хӀума дала дезаш бохуша, инкарло ма йойла цо. Амма цо инкарло яхь, яхьа и декхар цо шен тӀехь ду аьлла, мукъарло цо ца дахьа, кхин стаго, стагана и болх гахьа, и цо цуьнгара доккхуш гина волу стаг варий и цигахь, теш хӀоттина вац, амма цунна гина-кх и тоьша, цигахь хьал дойуш ву-кх и. Цунна йиш яц и къайладахь. «فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه», меттан аяташкахь. ТӀаккха шена гина долу аманат хуьлийла иза. Вай элира, иза аманат дӀадала деза вайн цо, цул тӀаьхьа боху, цул тӀаьхьа: «ولا تكتموا الشهادة», шахӀадат къайла ма хьолаш. Вукху-м хьайн эцна аманат дӀалолахь, Делах кхералахь. Амма иза цо инкарло яхь, цо дӀалуш ца хилахь, цхьа кхечунна иза гахь, цо цуьнгара и даьхни доккхуша, и декхар цуьнгара доккхуша, оцо эцу меттехьа ша тоьшалла, шен гина долу хӀуманна царний тоьшалла дан деза, къайладахь мегар дац цо. «ومن يكتمها فإنه آثم قلبه». Нагахь санна цо иза шен гина, и тоьшалла, шен гина долу и хӀума, цигахь тоьшалла цо ца дахь, къайладахь цо, оцу хьенех вукхун зулам деш ма ву, цуьнгара декхар даьккхина. Хьаэцна цо иза юха дӀадала дезаш вац ша бахахьа, хьуна гина-кх, хьо дӀадала дезаш ву и аманат. Ахьа къайладахьахьа, ахьа тоьшалла цигахь ца дахьа, хьенех хьажал, шен гина со теш ву хьоьгара цо даьккхар аьлла, теш, «فإنه آثم قلبه», цуьнан дог къахьарчина дог ду цунна. Къинош хьарчуш волу фажир вац, оцу стеган дог ду цунна дог, тоьшалла деш вацахь. «والله بما تعملون عليم». АллахӀа аша мел деш долу хӀума, и хӀума хууш ву шуна. АллахӀа къайладоьдуш цхьа хӀума дац шуна, цо бекхам бийр бу шуна, шу Ӏамалшка хьаьжжина. ТӀаккха боху АллахӀа: «لله ما في السماوات وما في الأرض». АллахӀан ду хьуна. АллахӀан цхьанний ду хьуна. Стигалахь мел дерг а АллахӀан ду хьуна. Лаьттахь мел дерг а АллахӀан ду хьуна. АллахӀ ву хьуна и кхоьллинарг а ву хьуна, цуьнан эла АллахӀ ву хьуна, паччахьалла АллахӀ ду хьуна, цуьнан Ӏуналла деш верг АллахӀ ву хьуна. «وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله». Аша шайн догӀмашкахь дерг аша къайлахьа, даг чохь аша дитахьа, аша юха гучудаккхахьа, АллахӀа цунах хьесап дийр ду шуна. И бохург хӀун ду? Аша шайн даг чохь дерг аша билгалдаккха, гучудаккхахь, аша къайлахьа, АллахӀна иза девзаш ду шуна. Цо шуна хьесап дийр ду шуна. Аша дагахь долчунна царний. ТӀаккха: «فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء». Шен луучунна АллахӀа къиношна гечдийр ду, шен луучунна Ӏазап дийр ду. Цул тӀаьхьа боху АллахӀа. И даг чохь дитинарг, и гучудаьккхинарг валахь, ша бекхам бийр бу аьллачун. Шен лууш волу стагана АллахӀа шен лаахьа гечдийр ду цунна. Ӏазап ца дан йиш йолуш ву и. Шен къинхетам, шен къинхетаме хиларе терра. Шегара къинхетам бар царний. Шен луучунна Ӏазап дийр ду иза. Цо Ӏазап дахьа иза нийсо еш хир ву, шен хьикмат царний, шен нийсонца царний. «والله على كل شيء قدير», АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву. ТӀаккха боху АллахӀа: «آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون». Пайхамар ийман диллина хьуна, тешна хьуна пайхамар. Шена Делера шена тӀе мел доссина долчунах тешаш ву хьуна, ийман диллина ву хьуна. «والمؤمنون», иштта и бусалба нах бу хьуна тешаш АллахӀагара пайхамарна тӀе мел доссина долчу хӀуманах. Массо а тешаш бу хьуна уьш. Ша волу: «كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله». И ша бу бусалба наха, уьш пайхамар, и бусалба, уьш тешаш бу хьуна, ша берш. АллахӀе ийман диллина бу хьуна уьш. Пайхамарс АллахӀе уьш тешаш бу хьуна, Делан маликашех тешаш бу хьуна уьш. АллахӀа мел доссина долу жайнашех тешаш бу хьуна уьш, пайхамаршна тӀедиссина долу. Массо а пайхамаршех тешаш бу хьуна уьш. АллахӀа мел бахкийтина болу. Уьш ша верг тешаш ву хьуна, цара ала олу хьуна: «لا نفرق بين أحد من رسله». Оха цхьа а къастам ца бо АллахӀа бахкийтина долу пайхамаршна юкъахь. Цхьанах тешаш, вукхунах ца тешаш, иштта и болх ца лелабо оха. Массарах тешаш тхо. ТӀаккха олу цара: «وقالوا سمعنا وأطعنا». Тхо хезаш ду-кх. Тхо хезаш ду-кх. Тхо хезаш ду бохург хӀун ду? Тхайга мел бохург. Ахь мел олуш долу амр, ахь тхайга мел де бохург тхо хезаш ду хьуна. Ахь тхайга мел ма де бохург, Ӏаддита бохург тхо хезаш ду хьуна. «وأطعنا», тхо хьуна муьтӀахь хилла-кх. Ахь де бохург дар царний, ахь ма де бохург, ахь дан мегаш дац бохург, и Ӏаддитар царний, и цунна гена довлар царний. ТӀаккха бо: «وغفرانك ربنا وإليك المصير». «غفرانك», я АллахӀ, гечдехьа тхуна. Хьоьга оха доьху, я АллахӀ, ахь тхуна къиношна гечдар доьху оха, хӀай тхан Дела. Тхо доьрзур ду-кх, хьолчу, цхьаъ волчу доьрзу-кх тхо. Тхайн массо массо а тхайн гӀуллакхашкахь, тхайн белхашкахь. وإليك المصير, хьоле доьрзуш ду-кх тхо. Тхан доьрза меттиг хьоле ду-кх, я АллахӀ. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Цхьанна дегӀе АллахӀ тӀедуьллуш ма вац цуьнга далуш дерг бен. Цуьнга далуш йолу Ӏамал бен тӀеуьллуш вац АллахӀ. ХӀунда аьлча АллахӀан дин иза аьттонна тӀехь лаьтташ долу дела, хало яц цигахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху: إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ХӀора дегӀан цунна догӀу цу динан дика делахь дика а, вон делахь вон а. Иза бохург хӀун ду аьлча, цо дика Ӏамал йинехь, цунна ял, цунна дика агӀор хир ю хьуна ял, ша йина йолу Ӏамале хьаьжжина цхьа а кӀезга ца еш. Иштта вон Ӏамал цо яхь, иштта цунна бекхам а хир бу хьуна шен Ӏамале хьаьжжина, шен къиношка хьаьжжина. Кхо хьарчийна долу къиношна, адамо хьарчийна долу къиношна кхечо, цунна иза токхур дац хьуна, я кхечо хьарчийна къиношна ахь токхур дац хьуна, айхьа йина йолу Ӏамал цунах жоп дала дезаш ву хьо. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху АллахӀа: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Пайхамарца, цуьнца ийман диллина болчара боху: хӀай тхан Дела, тхоьгара жоп ма дехахь, тхо дицделла оха дин, галдойла оха динчун. Иза бохург хӀун ду? Тхуна бекхам ма бехьа, боху цо. Тхо дицделлехь, я тхо галдойлехь, оха цхьаъ динехь, цхьаъ аьллехь, цхьа нийят а доцуш, ца хууш тхоьгара цхьаъ деллачунна гечдехьа тхуна. Тхо жоьпе ма лацахь. ТӀаккха боху: ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Я АллахӀ, тхоьга далуш доцуш долу, тхуна хала долу хӀуманаш тӀе ма диллахь тхоьга. Ахь тӀе ма-диллара тхол хьалха дӀабахана болу оцу ахьлу китабина ахь тӀе ма-диллара. Тхоьга ма алахь, де, тхуна хала хир дерг, тхоьга далур доцург де ма алахь тхоьга, олу доӀа до цара. Тхол хьалха дӀабахана болу нахе ахь ма-аллара. Ахь шайн бекхам бина болу, цара зулам дар бахьана долуш, жуьгтий хуьлий уьш царах тера берш. ТӀаккха боху: «ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به». Тхуна тӀе а ма диллахь тхоьга далур доцург. И бохург ду, тхуна хала хир дерг, тхоьга далур доцург ма дехьа тхуна амр. Я тхоьга Ӏаддиталур доцург Ӏаддита ма алахь тхоьга боху. ШариӀатехь Дала де, Дала ма де бохург, иза тхоьга далур доцург ма диллахь тхуна. ТӀаккха: «واعف عنا», тхан къиношна гечдехьа. «واعف عنا واغفر لنا». Иштта гечдехьа тхуна, къинтӀера валахь тхуна. «وارحمنا», тхуна, тхох къинхетам бехьа, хьайн комаьрша хиларца царна. «أنت مولانا», хьо тхан мавла ву-кх, тхоьга хьош верг ву-кх, тхоьгахь гӀо доккхуш верг ву-кх. «فانصرنا», тхуна толам лохьа, толадехьа тхо, «على القوم الكافرين», оцу керста къаман тӀолахь, керста нахана тӀехь толам, толадехьа тхо. ТӀаккха окху аят чохь Ӏеламнаха цхьацца пайданаш билгалбаьхна, царах цхьаъ бу, ахьа, хьоьгахьа, хьайн хьакъ чӀагӀдан лууш ву-кх хьо, чӀагӀдан ца дӀаязйо стаг вацахь, хьуна и чӀагӀ муха чӀагӀдан йиш ю хьайн хьакъ, хьуна юхадоьрзур долчу агӀор. Цунна дуьхьала и залог хьаэца йиш ю-кх ахь. РогӀан хьаэца йиш ю-кх ахь. Хьайн аьтту бацахь, и кхин агӀор, и хьайн дегӀан, хьайн чӀагӀдан, и хьайн дойр доцуш. Язйо стаг вацахь, теша хӀотто стаг вацахь, а стагига, ахь суна дегӀан юхадерзор ду аьлла, суна бухахь цхьа хӀума йитта. Ахь суна дегӀан юха ма дерзина, аса хӀара хӀума дӀалур ю хьуна аьлла, рогӀан хьаоьцу-кх цо, шариӀато магадина-кх вайна иза. ТӀаккха шолгӀаниг, шен цхьа хӀуманна цхьана тоьшалла дан ша хӀоьттинехь, цхьа хӀума гинехь шена. Цигахь цунна мегар дац и къайладахьа. Цо къайладахьа, и къайлахьа цунна къа хир ду. Иза бохург ду, Ӏеламнаха кхузахь къовсамаш болуш хаттар ду, а делахь, цигахь бохург ду. Цхьаьна зулам деш хьуна гина-кх, хьо воцург кхин цигахь теш а вац-кх, эцу меттехьа ахь тоьшалла дича, ахь тоьшалла дан деза ахь я ца деза ахь. Дуьххьара, вайн ма хаьа, хьукам хӀун ду, тоьшалла дара, и тӀелацара иза ваджиб ма дац, хьала ахь тоьшалла до ахь, ца до ахь, цхьана стага хьо теш хӀоттуш хилча. Ну, цхьана меттехь бусалба стагана цхьа зулам деш меттехь хьуна гина-кх, хьуна кхин цхьа а теш вац, хьуна гина-кх, и стаге зулам деш ду-кх, и вахьтахьуш ву-кх, эцу меттехь уже къайлахь мегар дац. КхозлагӀа пайда бан. АллахӀан Ӏилма кхоччуш хилар. АллахӀ массо а хӀуман, массо а шен халкъо мел деш дерг АллахӀна гуш хилар го вайна. Цунна кхоччуш ницкъ хилар. АллахӀа шен халкъан хьесап дан. Цара мел еш йолу Ӏамал тӀехь го вайна. Ша массарна хьесап дийр долуш ма боху цо. Иза хьаьнга-хьаьнга далур ма дац. Хьесап деш хиларо гойту хьуна АллахӀан ницкъ, Ӏилма доккха хилар, шуьйра хилар, массо а АллахӀна хууш хилар, АллахӀа Ӏазза ва Джалла цхьа хӀума къайладоьдуш ца хилар. Оцу аяташехь иман арканаш го вайна. Аманар расулу, хьо АллахӀах теша дезаш ву, пайхамаршах теша везаш ву, Делан маликашах теша веза, АллахӀ доссийна долу жайнашах теша веза. ТӀаккха юха кхуза аркан юха Делан къадарех теша веза. Массо а ма хаьа, хьо теша веза, иман ялх рукн ю-кх, иша, кху аят чу билгал йоху вайна уьш, хьагойту вайна, чӀагӀйо уьш. ТӀаккха пхоьалгӀаниг пайда, хӀара ислам дин хьан тӀехь лаьцна, аттон тӀехь, халон тӀехь лаьцна дац хӀара, нахе далун доцург, царна хала хир дерг, уьш холчу хӀоттон берг АллахӀа тӀедуьллуш вац. Иштта цо хьесап а ца до цунна, цаьрга далуш доцучу хӀуманна тӀехь хьесап делаш вац иза. Декъалволчу АллахӀа вай йохуш еш юкъаметтиг хуьлий, йохка-этар хуьлийла, йохка-этар хуьлийла иза, я декхар доккхуш, декхар даккхар хуьлийла, оха хьаж юха кумелар хуьлийла, ас массо а хӀуманна тӀехь Дала, пайхамар бохучун тӀехь, шарӀо ма боххара, лелар лойла вайна. АллахӀа, Делан элча реза веш воцучу хӀуманех гена догӀийла вай. АллахӀа вайн тешар лойла, иман, кхоччуш иман лойла вай, Делах теша, цуьнан пайхамаршех теша, маликашех теша, къематдийнах теша, цо бахкийтина болу пайхамаршех теша, цхьа а къаьста ца веш, цхьацца болчаьрга иман дуьллуш ву-кх ца дуьллуш, иштта доцуш, и жуьгтий санна, кхиболу ахӀлу китаб санна, иштта доцуш, кхоччуш иман динчарах дойла вай лекха волчу АллахӀа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.